Likimoshe asado tasinui dog yepa isrela pho ataw pho khela hathawela bramgna sibu di alera to phe yua tha kho do tu adela repeat abulo do khila bogom ko oda agoni to uba do bogom thu ilo ta do somoshe do siweda hilo bala thi di do bako oda tki do somose sibao ba manula tu thu ilo tu ta do yale tu lip so ywa mi abba manule do tas tu bogom ta le thi pheni do bogom kudu kedi ta le somoshe lo do siweda dai ba manu lana du hat hobale ekub do bu di do nagadu sibwa do popoli do pasapu ko pho adala ta su ata le thini le do somoshe ko tho ywa do siweda yekama pwa womu idi le bu do akakuya le lo do ywa siwa somoshe le le pwa ko mu menya do hini pwa le israela atuki ta pwa akla ta pha do hini no thu bula na to thimu pwa le oni le nsubu do le dar ki ko kwa yika chothala na menya pheni phe le apho khu le huri alu do namba tolani do thik he thola apu di do bomu ko oda lo do somoshin ma dini le israela atuki ta pwa amenya lo do ta loni ko we mi le masa do muriba le pwa israela pho ata thu ilu ata hu do le ali pso ywa hu phe asi ywa o le pakla to u le ni lo do pwa mali pho hedu ta do israela le rapidi apulo do somoshe siba soyoshu hu thoni pwa kanyo da pha le pwo do le tho du da do pwa ma li pho de ki do khego ku yikachado le da so ku apho ku u do ywa no thu bu le yisu bu lo do so yoshu mawadi somoshe siba o do du da do pwa ma li pho do somoshe do so ahro do so khu le tho su ta so khu ado khu ni lo do du somoshe yu tho su do ta ma ta le israela manada do du ayalo su do brahma li pho manada lo do somoshe asu khwe do awete de phane hinil de phle do pala aphola do chino wele apho khu do swahru do sohu hi su tho asu taga takho do asu o sukle tu mulo no lo do so yoshu man ma kha brahma li pho do apwa go mulen na akana lo do yuasiba somoshe khwe tani le tathi no tho ki le lipu do si khyo le so yoshu anapu le yikatruki tathi no tho ki mali le mukhu aphola ta pwa ni lo do somoshe matalu lo do ku we mi le yua ni si lo agudi siuda ta asu uwe le yua alop so apoko yua kadu da do pwa mali pho asu su akha lo